asap ya. Mantap knalpotnya, jet darat. Sama-sama dua pelari Pantura. Warga Baru Septian berada di depan, tujuan Pegadaian Baru Subang. Knalpot ngorok Septian. Oke. Antara rawan serigala dengan knalpot ngorok. Di depan ada bus Prayogo, Sumatera, Pekanbaru, Jakarta. Ya, momen arus mudik lebaran, Jalan Pantura Simpang Jomin. Ini ketemu sama dua bus Trebonan ya. Putri Jaya Karpel dengan Warga Baru Septian. Nah, ini lewat jalan menghindari Simpang Jomin ya, karena ditutup. Wah, Napol Sose. Di depan Putri Jaya ada Septian. Mantap knalpotnya, jet darat. Sama-sama dua pelari Pantura. Warga Baru Septian berada di depan, tujuan Pegadaian Baru Subang. Knalpot ngorok Septian. Sos ini ya, pertemuan knalpot ngorok dengan knalpot serigala. Karpel terus ngecos mengejar Warga Baru Septian di jalan dua arah. Oke, antara rawan serigala dengan knalpot ngorok. Warga Baru Septian, Prayogo, Jakarta Pekanbaru. Wah, Karpel. Iya, seru nih guys. Dua pelari Pantura ketemu. Karpel, jet darat, Karangampel.
depan ada bus Prayogo, Sumatera, Pekanbaru, Jakarta. Bukan main. Bos banget. Dompet kapal. Berasap ya. Sat. Cirebon Karsa. Koneknya fantastis. Ya, selamat jalan Karpel. Semoga selamat sampai tujuan.